Алдьаммыт массыына. Ааптар Күбэйэ. Арай биирдэ Коля диэн кыра уол олорбут. Кини соҕотох атаах оҕо буолан, ийэлээх аҕата талбыт оонньуурун атыылаһаллар, эбэлээх эһэтэ күндү сиэннэригэр эмиэ араас оонньууру кэһии гынан ыыталлар эбит. Ол курдук оонньуурдар Улахан кыра массыыналар, муос кыыллар, конструктор арааһа, мунньуллан-мунньуллан бүтэһик тиһэҕэр уолчаан оонньуурдарын төрүт сыаналаабат, харыстаабат буолбут. Биир күн Коля төрөөбүт күнүгэр аҕата бэлэхтээбит сабыс-саҥа КАМАЗ массыынанан оонньуу сырытта. Арай КАМАЗ биир көлүөһэтэ тууллан хаалла. Коля массыынаны оҥоро барбата, муннукка ууран кэбистэ уонна бүтүн джип массыынанан оонньоото. Киэһэ Коля утуйбутун кэннэ туох баар оонньуурдар мустан мунньах тэрийдилэр. Аан бастакынан көлүөһэтэ алдьаммыт КАМАЗ массыына тыл эттэ: «Мин маннык убаастабыла суох сыһыаны тулуйар кыаҕым суох. Мин мантан барабын. Ким миигин кытта барсарый?» Оонньуурдар толкуйдаан баран бары куотарга сананнылар. Ол курдук түүн үөһэ уолчаан сэттис түүлүн түүһүү сыттаҕына, оонньуурдар бары куотан хааллылар. Сарсыарда Коля уһуктубута, биир да оонньуур суох буолбут. Уолчаан олус дьиибэргээтэ. Орон аннын, ыскаап иһин, өҥөйөн көрдө да, биир да оонньууру булбата. «Ийэм кистээбит быһыылаах» дии санаата уонна ийэтигэр сүүрэн тиийдэ. «Ийээ, эн мин оонньуурдарбын ылбытыҥ дуо?» диэн ыйытта Коля. «Тоҕо мин ылыахпыный?» ийэтэ соһуйда. «Онтон оонньуурдарым бары ханна эрэ баран хаалбыттар дии, оонньуохпун баҕардым». Коля ытыахча буолан уоһун мэлбэччи тутунна. «Ытаама, оонньуурдарын эйигиттэн куоппуттар быһыылаах. Үчүгэйдик толкуйдаа эрэ, тоҕо буолуой?» «Билбэппин», Коля кыыһырда. «Тоҕо диэтэргин, эн оонньуурдаргын төрүт харыстаабат этиҥ. Алдьата-алдьата быраҕан иһэҕин. Ким оннук сыһыаны тулуйуой?» Уол ийэтэ быһааран эттэ. «Оччоҕо хайдах гынабын?» диэтэ Коля. «Оонньуурдаргын алдьаппат, харыстыыр уонна сыаналыыр буол. Өйдөөтүҥ дуо?» «Сөп, өйдөөтүм», уолчаан бэйэтин сыыһатын биллэ. Билигин баран маҥнай хоскун хомуй, оонньуурдар ырааһы, бэрээдэги сөбүлүүллэр. Эн улахан уолгун, бэйэҥ алҕастаргын сатаан көннөрөр буол, диэтэ Коля ийэтэ уонна уолун кууһан ылла. Коля хоһун хомуйа ыстанна. Аан маҥнай оронун хомуйда, Онтон таҥастарын дьаарыстаан ыскаапка укта, кинигэлэрин бэрээдэктээтэ уонна бөҕүн харбаата. Хос иһэ ып-ыраас, сып-сырдык буолла. Киэһэ буолан Коля утуйда. Сарсыарда уһуктубута, оонньуурдара бары төттөрү кэлэн миэстэлэригэр тураллар эбит. Уолчаан наһаа үөрдэ уонна «Баһаалыста миигин бырастыы гыныҥ, аны харыстаан оонньуур буолуом» диэн оонньуурдарыгар мэктиэ тылын эттэ. Онтон ыла, кырдьык, Коля оонньуурдарын төрүт алдьаппат, харыстыыр буолла. Ол иһин киниэхэ билигин кимнээҕэр элбэх оонньуурдаах.